Haino hai tei kaisa koktwma kasui phaikha, Tiprajwk bwrwi umor kasukya bwrwino iPhone pai rwna hinwi chwla khoroksa romphremani koktwma kasui phaikha. Romphrenai chwlani bumung Aditya Das hinwi saimankha. Tei saimankha romphrenai chwla Aditya Das bono iPhone pai rwna hinwi agulini rihimani pore bono romphreka hinwi. O Aditya Das bo khoroksa mobile dukani malik hinwi bo saimankha. Saimamani mote romphrejaknai bwrwi umor kasukya bwrwi sikili Tiprajwk bo Dhalai district ni hinwi. Bo o romphrenai Aditya Das bai 3 mas swkang Facebook ni madhyamtwi sinilaimani. Ulo kok sate sate bono kaisa gift rwnai iPhone pai rwna hinwi sama bai bono agulio rihinkha. O romphrejaknai bwrwi railway station o phaikha khe o Aditya Das bono thangwi naharwi bono kaisa hotel o twlangwi romphreka hinwi koktwma rogo kasui phaikha. Tei saimamani mote romphremani pore a bwrwi umor kasukyano sikru sokro bo khaikha hinwi tabuk koktwma rogo kasui phaikha. Hwnkhe belaino uanama hinwi kaisa mangpili kasui phaikha je Tiprajwk bwrwi rok umor kasukya iPhone ni lub bai siniya nukya borok bai phai manlai phaiwi hotel o twlangjagwi romphrejakmani mangpili. iPhone ni lub bai tabuk kaisa nijini sak mangno kochoknani nangkha. Belaino uanana kwlai je amswk da iPhone no hamjaklaikha Tiprajwk umor kasukya bwrwi rok, belaino uanathai kwlaio. Oral recorded complain গতকাল আমরা পেয়েছি OC West Agartala women PS থেকে। ঘটনাটি হলো একজন মেয়ে, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে তার বাড়ি, ট্রাইবাল। সে গতকালকে রেল স্টেশনে আসে। রেল স্টেশনে আসার পর তাকে আদিত্য দাস নামে একটি ছেলে তাকে মোবাইল দেওয়ার প্রলোভন দেখিয়ে গতকাল তাকে রাতে, গতকাল তাকে বলাৎকার করে, একটা হোটেলে নিয়ে তাকে বলাৎকার করে। অ্যাকচুয়ালি ঘটনার বিবরণ এরকম ছিল যে আদিত্য দাসের সঙ্গে এই মেয়েটির গত 3 মাস আগে তার ফেসবুকে পরিচয় হয়। পরিচয় হওয়ার পর ফেসবুকে তাদের ফেসবুক এবং হোয়াটসঅ্যাপ কমিউনিকেশন তাদের কন্টিনিউ চলতে থাকে। তখন ছেলেটা তাকে একটা প্রলোভন দেখিয়েছে যে একটা মোবাইল দেবে, তাকে আইফোন দেবে, এই বলে তাকে আগরতলায় নিয়ে আসে এবং আগরতলা রেল স্টেশন থেকে তাকে বাইকে করে নিয়ে গিয়ে একটা অজানা জায়গায় একটা হোটেলের মধ্যে তাকে, এবং এই বিষয়ে আমাদের কাছে